That's enough, Kurt. Kaya ikaw naman isa. Alone man ka. Ligo na. Ligo na. Ay, ikaw rin maligo. Di maligo. Careful ya, Carl ha. Ilib na imong slippers dong. Alone na sa si Curl. Exclusive si Curl. Exclusive for Curl. Okay. Go. Mabaw ra kayo na ha. Dili ka maggarag-garag lukso. Lingkod. Ay, peste. Zip on.